Riwayati botiye tilumulaliyo riwayati li Nabi Adam wawu li Siti Hawa ta iloakaliliyo lo Ibilisi. Timongoliyo dulota dila patuti to Pirimani lo Allahuta'ala, sababu timongoliyo ilonga hungo u dila mowali alolo. Pasali boyito lowali sababu loantulu wumbuta lo manusiya wolo Eya Allahuta'ala. Timongoliyo lowali ta bohuliyo lohutu dusa wawu lo'orasawa molito. Timongoliyo longusaha molanggu batanga wolo dungo sababu morasa molito ode Eya, bo Allah dila sanangi lo cara limongoliyo boyito. Eya lopopake to limongoliyo pakeyangi lonto walito lo binatangi, wawu Allahuta'ala hihilawo ta ma lopokurubani lo binatangi molanggu rasa molito lo manusiya boyito. Walao li Nabi Adam wawu li Siti Hawa, de'uwitoyito te Kabil wawu Habil. Kurubani le Kabil ode Allahuta'ala lonto hasili ilengiliyo, wawu le Habil kurubaniliyo ode Allahuta'ala, de'uwitoyito hewani kurubani lo duhu. Allahuta'ala lololimo kurubani le Habil wawu kurubani le Kabil dila ilotolimo lo Eya. Longola odito? Sababu dusa hasililiyo mawutu wawu mopipisawa olanto lonto Allahuta'ala wawu nyawanto mowali pogantiliyo. Ilosababu pohihiya, te Kabil lohinggi nyawa le Habil, sababu uwito olo ma lodelo waliyaliyo ode dusa u modiolomo. To'u ma mehetuto tawunu, nga'amila pasali ma lowali moleto da'a. Allahuta'ala lopirimani, diduluwo loma'o titalotita ta patuti tutumulo to duniya botiye, bo ngopohiya li Nabi Nuh wawu lo mongowarisiliyo ta patuti. Allahuta'ala loparenta ode li Nabi Nuh mohutu parahu u damango da'a, wawu ti Nabi Nuh lolahuli mayi odiye, hukumani sababu dusa ma membihu mayi, wawu bo tuwawu caraliyo wololo dila momaso to hukumani boyito wawu ma molimo otoliango lo Eya, de'uwito boyito ma momaso to dolomiyo parahu. Umati li Nabi Nuh bolo hintinga wawu bo hemoi'i ode oliyo, sambe ma lodehu mayi didi wawu taluhu lokaluwari mayi lonto huta, to sa'ati tawu-tawuwalo dila siyapu hipoi'iya wawu tutuluhu. Taluhu uda'a boyito lopopate tawu wawu binatangi, wawu duniya binasa sababu dusa lo manusiya. Bo ti Nabi Nuh, mongowalaliyo wawu binatangi u pilomaso lo Allahuta'ala ode parahu ma silamati. Lapata'o loma'o boyito, ledungga mayi ti Nabi Ibrahim, ti papa tawu lo imaniya. Allahuta'ala loparenta to li Nabi Ibrahim modela walaliyo ode hu'idu mota pokurubaniliyo. Tutuliyotutu, ti Nabi Ibrahim dila mohuto wolo parenta lo Eya boyito, bo ti Nabi Ibrahim mota'ati to Pirimani lo Eya, tiyo lopobukti imaniliyo. Bo to sa'ati ti Nabi Ibrahim ma mopokurubani walaliyo, Allahuta'ala lopoberenti oliyo. Wawu Allahuta'ala ngohihilawo ta ma loposadiya binatangi u poganti kurubani wala'o li Nabi Ibrahim. Binatangi boyito loganti wala'o li Nabi Ibrahim, duhu gantiliyo duhu, tutumula gantiliyo tutumula. Wopato hetuto tawunu talu-talu, Allah lopoahu li Nabi Musa modelo bangusa Israel mokaluwari lonto Mesir. Pir'aun, olongiya lo Mesir, dila motohila wonu bangusa Israel mokaluwari lonto Mesir. Sababu uwito, Allahuta'ala lohukumani lo 10 bala ode oliyo. To pulito lo bala boyito, Eya lopoahu malaikati mawutu mohinggi nyawa lo wala'o limongoliyo ta mohula. Bo timongoliyo ta iloparenta mopokurubani himba tuwawu u dila o panyaki wawu pilopadeti duhu boyito ode pintu mowali salamati. Wonu malaikati mobilohe duhu boyito, ma otawaliyo wonu mongowala'o to dolomiyo lo bele boyito ma ilotoloto lo kurubani tuwoto lo mawutu. Openu ta lo Yahudi wawu Mesir, budaki wawu ta meredeka, wonu timongoliyo mokaraja parenta lo Eya, wala'o limongoliyo mali salamati. To huyi boyito ma lowali ma delo ma ilopoleleya li Nabi Musa, wawu hiyonga uda'a ma lowali to Mesir to mongokeluwarga titalotita ta dila mololimo ambungu lo Allahuta'ala lonto kurubani. Lapata'o ti Nabi Musa longohi tolimongoliyo kitabi Tawurat. To delomiyo kitabi boyito Allah lotombanga'o sare'ati wololo dusa manusiya mowali tolo-tolo. Odiye sare'atiliyo, tawu modelo hewani kurubani ode imam, modutu ulu'u to yitato lunggongo lo hewani boyito, artililiyo dusa wawu rasa molito loli hewani boyito. Lapata'o hewani boyito kurubani li imam, duhuliyo lokaluwari wawu artililiyo dusa lo tawu boyito ma iloambungu lo Eya. Ti Dawud ti olongiya Wawu nabi-nabi lokaraja pasali sare'ati kurubani to delomo kitabi Tawurat lonto li Nabi Musa. Bo timongoliyo lohintu-hintu, debo mowali duhu lo binatangi boyito mowali toloto dusa lo manusiya, meyalo boyito bo tuwoto to pasali u medungga mayi? Ti Nabi Dawud lopo'ota odiye, woluwo olongiya medungga mayi wawu ti olongiya boyito kawasa moposalamati manusiya. Tiyo ma moparenta manusiya wolo kawasa hilawo mura wawu lo toli'ango uda'a. Bo ti olongiya boyito ma morasa sikisa uda'a wawu ma mate. Ilo sababu tiyo ma ilowali kurubani lo dusa manusiya. Tiyo boyito kurubani agung. Ti Nabi Isa pilotutuliyo to lantunga, sababu diyaluwo tawu loma'o ta moposadiya kamari oli mamaliyo potutuwalo. Ti Isa pilotutu mayi lo ta dulahu wawu tutumula ta dulahu boyito suci wawu tiyo waliya li Nabi Dawud. Mongoditi lo Palestina u misikini wawu tawu-tawuwalo u bijaki lonto timur, lonao ode walao boyito wawu losakusi deu uwito boyito walao boyito ti Almasih Mesiyas. Wawu ti Nabi Isa longajari wolo boyito toli'ango, u banari, u dame wawu hilawo u mura. Tiyo ti Isa boyito basi lo ayu, bo tiyo olo filsuf motota. Tiyo lonasehati tawu munapiki bo hemohutu sare'ati wawu dila motoli'ango ode Allahuta'ala. Bo tawu misikini motoli'ango ode Allahuta'ala. Wawu tiyo mopoluli tawu pito'o, penggo wawu ta ilokawasa lo lati. Tiyo olo lopobongu tawu lonto kuburu. Ta odila o bele, guru ta mongajari to tambati wuwewo ode tambati wuwewo. Tiyo dila delo nabi wuwewo. Tiyo ti Isa pongajariliyo mopohuwalingayi ode toli'ango lo Eya, tutumula bebasi lonto dusa nga'amila to delomo u suci wawu to delomo toli'ango da'a. Ti Nabi Isa motiyango ode Allahuta'ala Eya ti Papaliyo, mopopatato ode umati manusiya, Allahuta'ala boyito motoli'ango ode olami ma delo toli'ango li Papa. Otohila lo Eya, manusiya boyito mowali mongowalaliyo, bo masalaliyo manusiya dadata dusa wawu Allah boyito suci. Dusa manusiya lonto li Nabi Adam lowali sababu manusiya wawu Allahuta'ala lopisawa, wawu bo ti Mesiyas tutuwawu ta motota wololo manusiya mowali salamati lonto mawutu sababu dusa. Ti Nabi Yahya ta hemopolihuwa lopo'ota mayi lopodungga li Nabi Isa wawu lolele mayi odiye, "Bilohe, Himba Allahuta'ala ta mo'ambungu dusa lo duniya." Ti Isa boyito ti Mesiyas. Tiyo lowali kurubani u agung. Tiyo dila o dusa, tiyo suci, beresi, diyaluwo u kotoro, wawu tiyo patuti mopobebasi manusiya lonto dusa. Ta odila o dusa poganti ta o dusa, u suci poganti dila suci. Tiyo lokaraja botiye sababu ti Papaliyo, mopobebasi manusiya lonto dusa, mopobebasi limongoliyo lonto wato lo dusa wawu mongohi tolimongoliyo wolo u ma yiloli lonto li Nabi Adam, deuwito boyito wumbuta ode Allah u molimomoto. Ti Nabi Isa yilate to salipu, dila sababu tawu lo Yahudi meyalo tawu lo Roma, bo lo olu'u Allahuta'ala ti Papa. Allah lopokurubani li Isa, lopoganapu wolo hetulade mayi lo mongonabi to pasali ti Isa mowali Himba lo Eya mopobebasi dusa duniya, timongoli wawu watiya. Wawu u hekaraja li Isa dila bo uwito. To dulahe otoluliyo, ti Isa ma mobongu mayi monto kuburu, deuwito boyito ma pilojanjiyaliyo ode ta paracaya to oliyo. Ta paracaya ode oliyo boyito ma mobongu mayi lonto kuburu ma delo tiyo. Ti Isa lojanjiya ode mongomuri-Liyo olo, Tiyo mohuwalingayi mayi ulangi mowali hakimu wawu olongiya. Ti Isa Almasih boyito rahmati lonto Allahuta'ala Eyanto. Timongoliyo dila mate tunggula to delomo dusa wawu mopisawa ode Eya. Mololimo kurubaniliyo, timongoliyo mowali mohuwalingayi ode wumbuta u molimomoto wolo Allahuta'ala. Ma delo hadiya uwewo, hadiya boyito dila mali olemu wonu timongoli dila mololimoliyo. Dusa hadiyaliyo mawutu, bo hadiya lonto Eya de'uwito boyito tutumula kakali to delomo li Isa Almasih Rabbana.